tabuk Bharat haktoro kotorma Loksabha election engna nai tongma jagao Tripura bo chikon tete kaini seat pano belai khe imported yang hapang tongnai BJP phasingni naina thanga ke West Tripura seat-o bwchanai Rajya Sabha ni member Biplop Kumar Dev tai ayang East Side phasingni seat-o bwchanai ke bubagrani BB hayakai bini bai Maharani Kriti Singh Debbarma Congress tai CPM ni kok sana thanga ke yang West Tripura o Congress ni rijaka Ashish Kumar Sahano candidate borok CPM by Congress Tripura o kaini seat tongmano kaisa ke bagina kha amono yang general seat West Tripura phasingo ngakai Congress no rijaka ayang East Tripura haike ayang East Tripura seat phasingo candidate rijaka CPM ni former legislative member Rajendra Rwng no CPM Congress haike India Alliance Party Tripura o kaini seat tongmani jono kaisa bagina kha haike yang bubagrani kok sana thanga kai Tripura mothani kok sana thanga kai jepro central government by bubagra te Tripura motharok Tiprasa Party Tiprasa rone hamgrani bagai accord sign khlai tu mani jorani simino thanchangai samung khlanyani chengi khika borok bubagra bo Sabo tongo tamo hani sahanga ka bo je bini banyo East Tripura seat bsari mani candidate mani amo je sa simple panang tongthung tab Tiprasa ni kok sanai ang se Tiprasa ni kok sai tong ani bai tawn bagi bo ani kok nai yang nai hini bo sawi tongo hagi tabuk jora se saimane Tiprasa rone hamkre bus jorti khajang no bubagra ekot sign khlai to mani central bai amo busuk jorati implement khajang no haike amo tabuk lukurong yakose borok sabno sajage bongni MP bongni Tiprasa rone hamkraini bagai kok sajangno parliament no Tripura ni borok rong ni bagai kok sajangno jar sajangma borok no bodoi pass khlanya amo jora se saimanai 19 April tai 26 April wo border laiye haike jehetu sing Tiprasa ni kok sanai joshino Tiprasa haike Tripura ni borok rok jar sajangmani MP no candidate dong no MP slamiri hokakai parliament no kok sanya ni kai Tiprasa ni bagai puila no je bubagra accord sign khlai to mani Tiprasa rone hamgrai ni bagai amono implement khanya ni bagai ADC area hayaga je Tiprasa tongmani area no amoni tei implement ma khanya amoni tei implement khaji gyang to ka kongma sanai tai chini identity chini land right dog amo joto chini culture chini history amo kaisa mutunardi Tiprasa hayaga jesa borok phani jesa dofa pano bongni culture bongni sinimung bongni dofani sinimung tongna hingga ka bongni laibuma tongna nangnai history tongna nangnai history krike history no develop khlai hingga ka laibuma no cheri kari hingga kai kebo dofa pano kusugo kaimi angnai jara history krak bongni laibuma cheri kari jak bongni nainai di bongni dofa bo belai ki sinimung manjaknai hayungo haike tabu public lokurok se choose khanyai somono bodnai riya takhuk bukhuk rok norobo komini bising tike sahari somno norok apply khanya musung nongni bukhani mote kok hami ta sidi jeni ni sajangmani jaksana panang tongdi nang opposition panang tongdi ruling panang tongdi jen nang sajangmani amono komini bising tike sahari kok hami ta sahari amsuk simsim tamni himbale Bharat nang ha kaisa democracy country nang je sajangmani election panang thung jesa panang thung nang khlaima no jago to khai bunyo ham sims ta khadi bunyo nos to khanya ta na jamsuk simsi nini budno nang wansuk bujiri di ang o jago bude khe chara chano bo ani bagi tam kaham khlai bo ani bagi tam hamya khlai kha ang wansugui budna nango nini budno maganang ta khlai di nang Bharat to tongo se budi ma tongo o jago nang nini chajangmani leader no nang naitogu karwei budo horei bonus lamai manu hayungo kwbangma amtui bo haktor tongo je nang bodonani sujog chori se manya ajagao amoni bagini sawo bodidi je nini sajangmano kaplai ke hodi nini kaham nanyenyo wanchuk bujiwei bodidi tamni himale jungchini laibuma chini hokumo agini siri sitiro kamai thangba kai chini Tiprasa rongni identity kamanai chini Tiprasa ni sinimung tongmani amoro kamanai tai kamai bo tongkha chini Tiprasa rongni sinimung tai chini Tiprasa rongni agini siri sitini chini laibuma chini bubagra songrongni bumungrok khorok busukle chini bubagra chini siri sitini laibuma rok kaham ka saiman sala chaiminya bahut kom amti borong rok ulta polta ang tongmai khe chini laibumani chini Tiprasa rongni bisingo kebo kuno kaham ke saimia bo thaisa amdi ke sairwana te borok masa bo thaisa amdi ke sairiwana even chini Tiprasa ro bo jaga na asai kha amo sudai baksa buksu saimia
baksa hangka ajagani phaio temasa hangka o ajagani phaio hinui sawi tongbai baksa bukso amono kaham kai identity sini Tiprasa rokni amo thik tongna nango chini Tiprasa rokni life mano tebo cherei saimanei chini hukumu mukumu chini culture amono tebo rutugai karina nango amo chung rutugai karimi hangka chini Tiprasa rokni identity kamawi thangnai haike amono amorongno saimana bagui amorongno tiklai karina bagui nungbo wansukdi nung je bodumani nung bukhani moten body digestion pan chajak de amu kuno ruktuk kori kepo phano chini borok rok bo north east ni bising kubuni haste ni borok rok haike chumo developing namo chungkha chumo gwnang namo chungkha Tiprasa rok bo haike chesta khlai ke borok se gwnang man hungka chungkha tamni bagi gwnang maya tongnai borok se development hungka chungkha tam develop nya tongnai amsungno tinin video norok chajak like khlai di amsungno hambai